Ascaniusque misce domus, ne verte secum, quanta pater fatque urgenti incumbere vellet, abnegant, insetque sedibus haeret. In isdem rurus in arma feror, mortemque miserrimus opto. Nam quod consilium aut quae fortuna dabatur, meme fere pedem genitor. To posse relicto sperasti tantumque, nefas patria excidit ore. Sin ille extanta superis placet, urbe relinquet sedet. Hoc animo perticuet addere Troiae rete cetusque. Iuvat, patet isti iuvenum leto, iamque dederi multum Priami. De sanguine Pyrrhus natum ante hora, patris patremque utram ad aras, hoc erat alma parens. Quod me per tela, per ignis eripis, ut mediis ostenim petralibus, utque Ascanium patremque meum, iusque Creusam alterum in alteris mactato sanguine cernam. Arma iuri ferta, arma iuvat lux ultima, iutimus redire, meda Danae sinite staria resam. Proelia numquam homes odi moriuntur inulti, hinc ferro agnior rurus, clipeoque sinistram insterbam aptans, meque extra tecta farebant, ex ea autem complexa pledes. In limine coniunx harebant, parvumque patri tendebant Iulium. Si peritus abiet nostra Ionima, tecum sin Iliacum expertus sum pis, spem ponis in armis an primum tu dare, dominum qui parvus, Iullus qui pater, et coniunx quondam, quod ut tu relinquor, talia iud ut feras gemitu tectum. Homer repeblat cum sibi tunditque oritum mirabili monstrum, namque maximus inter maestorum chora parentum esse lesimus, ut deum stirpis Iulli fundere lumen apex. Tactuque inosica mollis lambere flamma coma circum tempora pasti, nos paudi trepidare metu, crimenque flagrantem secutere santos, restringere fontibus ignis. At pater Anchises oculos ad sidera laetis extilit, ad caelo palmasque unose tendet Iuppiter omnipotens. Precibus si phateris huius aspice nos auctam tum et si pietatem meremur, da deinde auxilium, pater, atque ad omnia firma vix ea fatus era, senior. Subitoque fragore intutium laemunt et de caelo lapsa per umbras. Strelia facens ducens mutua cum laete curruit iam summa super.